Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur tiang pelungguh tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jariat jari dengan beriman, aku diriq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingge kesyukuran te nike tiang pelungguh sami buktian isiq tengaraqan pengajian peringatan Maulid Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ande ndeq aku diriq tejari umat Nabi, ndeq kawe ngaraqan acare maraq niki. Araqan bai lalo begelantang mako keruan rekengan. Araqan teq lalo mancing lamun istilah Mamiq Muhammad. Genem luq mancing beliau. Mbe tao maiq dengan mancing juluq silaq tuaq sekar, pelinggih saq kira. Taoq kelebet kenoh dengan mancing unin papah saq ubal-ubal saq begecek model neno. Murut jagar ke menonton apa punjal-unjal, iye tot kelebet laloq cerite. Araq batur ke tiang ajin pancing ndaraq aji sejute, ndaraq aji 5 jute. Ajin pancing ngan 80 jute. Tetun kire-kire mamiq no menu ajin pancing. Oh, nen tetu. Berarti masih bawaq kelas pemancingan mamiq no. Ini telu tak, telu jelo, telu malem eleq segare. Ini kapal perang kadun lalo mancing. Araq batur ke tiang tu, masya Allah, kode pancing laguq 80 jute, paling muraq pancing 20 jute. Nah, saq 20 jute no lamun empaq setenge timbang jandin kawaq. Jari harus saq 80 jute turun tangan. Sai saq ndeq sadu bau temilu lemaq lo saksian. Iye tao kelebet. Jari atas dasar pengakuan, keyakinan te bahwa sengaq saku diriq jari umat Nabi, cinte kangen tetipaq Deside Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq telahiran eleq bulan Rabiul Awal, eleq taun gajah Senen, iyelah bun pelungguh sami ngaraqan saq acare maraq niki adit enget malik. Adin taoq nisiq bije jari bai baloq te bahwa Nabi nike lahir eleq bulan Rabiul Awal, eleq Mekah Al-Mukarramah, taun gajah, melalui proses pernikahan Aminah kance Abdullah. Ndat paran jari Nabi bu bare-bare ne keceplus baok semet. Ndeq. Teperanakan Nabi endah. Ndaq de paran sengan saq jari Nabi, bu paran te ndeq ne uwah kodeq, paran ndeq ndaraq dengan toaqn ibu dan bapaknya ada. Itulah pentingnya mengadakan acara peringatan pengajian Maulid Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adit kenaq entan berkeyakinan tipaq Deside Nabi, adit taoq, adit wikanan ruen kekuasaan-kekuasaan Allah pada Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang uwah kesakit 3 bulan, sakit tipes. Teopname leq rumah sakit. Bu araq batur gelanggang bengaq laloq. Ape bun bengaqan? Oh, ini enteq sakit Tuan Guru endah uni. Ah, ndaq saq maraq meno, nah, iye kene teno. Bengaq saq asli bengaq, bu bengaq ngangaq. Oh, ini sakit Tuan Guru endah uni. Parane Tuan Guru no ndeq sakit. Bu ndaq-ndaq no araq batur gelanggang buwuh laun parane Deside Nabi ndeq teperanakan. Parane Deside Nabi keceplus leman lawang Ka'bah, ndeq keceplus leman lawang inaq. Selapuq saq hadir mangkin niki mbe leman tesugul? Ha, ibu-ibu, mbe leman tesugul? Pertame, leman tesugul amaq te. Amaq leman tesugul. Baruq telah kedue sugul leman inaq. Ndeq, amaq tejulu, bapaq tejulu, mamiq tejulu saq nyogolan, ie ngenjen bejulu, ie nuah 9 bulan 10 jelo tebales enjenan saq kedue isiq inaq te. Dipaksa, tepaksa, tepaksa, tebaruq tebau keceplus eleq bawon dunie. Jari maknanya apa tiang pelungguh memang saran tejari manusie leq bawon dunie harus tepaksa. Lamun ndeq tepaksa ndeq niniq. Sugul tepaksa. Nabi yen terimaq wahyu leq Goa Hira tepaksa nabi ente. Pelungguh sering piring cerite, dateng malaikat Jibril jauq lime ayat, lime ciren, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam." Lime ciren. Paran neq langsung Deside Nabi terimaq, tepaksa nisiq malaikat Jibril sampe Deside Nabi telih panas waktu nike. Napi jawaban Deside Nabi, "Ma ana biqari'," ndeq tao mace Jibril. Ye kenen "ma ana biqari'," ndeq berarti ndeq jauq percek. "Ma ana biqari'in," ndeq tao mace Jibril. Ndeq tao nulis Jibril. Kan bum tao ke ndeq tao mace, angkaq suruh ke mace. Tepaksa isiq malaikat Jibril, "Iqra bismi rabbikal ladzi," harus sembace Muhammad. Lamun ndeq bace, lamun ndeq terimaq nani, laun ite temenggahin isiq Allah Taala. Terpaksalah Deside Nabi menerimanya sampe telih panas, begigit begendang Rasul sallallahu alaihi wasallam tepaksa isiq Jibril. Andin pelungguh doang tepaksa ilah, syarat tepaksa silaq bae. Tepaksa tisiq guru, tengaji ngapalan, pire kali pelomboq taek ojok betis, ojok bungkak, tebaru teapal. Nah, maknanya napi bahwa begitulah perjalanan kada dan kadarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, harus ada pemaksaan sekediq, karena melalui unsur pemaksaan barulah akan lahir yang namanya keikhlasan. Harus selapuq tage terpaksa, merariq terpaksa. Terpaksa but merariq. Mbe but kene terpaksa merariq, telakuq 5 juta, jari-jari siq 3 juta, terpaksa. Terpaksa ilah, dapat terpaksa aran ilah no. Mentoaq tenggan harus 10, lamun ndaraq 10 jaq jauqan kebae bertahan kadus, bertahan kadus, mate leq 3 juta, terpaksa tekaut, terpaksa aran no. Padahal ukuran mangkin lamun 3 juta kan ajin Softex doang ndeqman tulak. Menuju ukuran zaman mangkin. Tapi terpaksa. Begawe meno mene, sejari-jari terpaksa. Merariq yen merariq, bale ndeqman araq, sai kancen bareng, mentoaq kancen bareng, terpaksa. Saran tebareng kancen mentoaq, ndaraq entan tekenaq. Telatan temeleheng, salah. Ndeq semel apa namanya tenganget lalo, ndeq semel. Tebeli bakso due, ndeq semel. Ngengat ojok inaq, ngengat ojok ipar. Terpaksa doang. Nah, mudah-mudahan pelungguh juga ngaraqan maulid niki dalam keadaan terpaksa endah. Terpaksa. Bagus karena melalui terpaksa, sedikit demi sedikit akan lama-lama menjadi bukit, terus-menerus akan menambah keikhlasan, ketulusan pelungguh-pelungguh sami untuk selalu tetap ngaraqan peringatan pengajian Maulid Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aden taoq isiq bije jari bai baloq te bahwa Nabi nike lahir di bulan Rabiul Awal, lahir di Mekah, lahir tahun gajah, seperti cerita-cerita yang ada di Maulid tentang Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jemaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Bapak Camat atau yang mewakili Bapak Kepala Desa, para tamu undangan, tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak-bapak, ibu-ibu tiang, adik-adik, segenap jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndeq tiang pelungguh sami saq jari dengan beriman, ngaraqan acare maraq niki sai araqan? Lamun ndeq tiang pelungguh sami saq akuq diriq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenang, mengenal kelahiran Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai yaq kenal, sai yaq kenang sejarah daripada kelahiran Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sementara nikmatul uzma adalah mauludun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nikmat Allah saq paling mulie, saq paling istimewe, saq paling hebat, ndaraq tandinganan adalah lahir Nabi ojok bawon dunie, ndaraq atasan kance nike. Ye but taoq aran iman, Islam, ihsan, syarat sebab lahirnya Nabi. Bahkan dunie, selapuq dunie kance isin dunie tepiaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala gare-gare Nabi te telahiran, Nabi neq telahiran ojok bawon dunie. Maraq nike ruen jase Deside Nabi te, tentu tiang pelungguh sami saq jari dengan beriman, haruslah kita kenal, haruslah kita kenang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jemaah pengajian, dari itulah tiang pelungguh samilah saq ipe tugas, tiang pelungguh samilah saq ipe pegawean kewajiban untuk mengenal, mengenang, dan menceritakan kepada anak cucu kita agar mereka mengenal siapa Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari Nabi nike saq lahir ojok bawon dunie, telahiran isiq Deside Allah melalui Abdullah, Aminah, eleq jelo Senen, dalam keadaan makhtunan. Kana sallallahu alaihi wasallam wulida makhtunan wa yatiman. Nabi lahir, lahir wah besunat. Saq kedue, Nabi lahir dalam keadaan yatim. Nabi lahir wah besunat. Ndaraq tiang pelungguh sami keceplus leman inaq tu bare-bare wah besunat. Andin ie selapuq nasib jauh, kasian tukang sunat. Sai neq sunat? Nggih. Araq doang hikmah, ye lah nganti can rezeki tukang sunat. Araq doang hikmah. "Ma khalaqta hadza batila." Manik Allah Ta'ala leq Al-Qur'an, ndaraq sie-sie tepiaq isiq Allah Ta'ala. Araq tepiaq bodo, araq tepiaq bengel, araq tepiaq betah. Ape hikmah? Adeqne araq neq tugas gaweq jari ustad, tuan guru dengan taoq. Lamun selapuq penter sai yaq tegulaq-gulaq. Lamun selapuq ceket bu sai yaq tajah. Tejarian bodo, tejarian belok. Adeqne araq gaweq siq tuan guru, tuan guru no. Adeqne araq gaweq siq guru-guru nike. Adeqne araq gaweq siq ustad-ustad nike. Selapuq penter ngaji, sai yaq tajah ngaji. Selapuq penter hukum, sai yaq ajah. Sehingge tejarian isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq tejarian miskin, araq tejarian pakir, araq hikmah. Napi hikmah? Adeqne araq jari buruh. Adeqne araq jari kuli. Selapuq te sugih bu sai mele jari buruh bareh. Silaq kan stoker-stoker nike dengan miskin doang. Silaq selalu jok Malaysia, jojok kelapa sawit kan batur-batur saq ndaraq. Lamun sugih maraq Mami Arsat, mbe neq mele jari stoker karena dia kaya. Atau Bapak Tuan Haji Munir, mbe neq mele jojok kelapa sawit dengan karena dia pegawai negeri, anaknya Jokowi. Gajin bilang bulan 8 juta, 9 juta, japaq te lalu bejojok. Itu dia, ada saja hikmahnya. Araq tejarian sakit, sakit, sakit isiq Allah, adeqne araq gaweq siq dokter nike. Adeqne araq gaweq siq belian. Selapuq sehat, dokter rugi. Apoteker nutup, rumah sakit nutup. Ya Allah, pire pengangguran jari, lueq dengan kelapahan. Angkaq lamun sakit lemaq elat, syukur wah sakit. Alhamdulillah, syukur, kesakit araq gaweq siq dokter. Kalau maq bije jari pelungguh araq mele bedoe bije jari, jari dokter. Lamun ndaraq sakit ape neq gaweq? Saran dengan jari dokter, perawat kan dengan sakit doang bun petaqne. Maraq unin base kasar, base gelanggang, dokter no jurusan buit unin paran. Angkaqn paran jurusan buit, ape-ape sakit adin buit bait tepetaq. Apam sakit inaq, sakit otak, ketatiq buit tepetaq. Ndeq tetonjok otak kan, buit tepetaq. Kan jurusan buit naran no kan. Araq tejarian ndeq pacu, araq tejarian bengel, araq tejarian betah, adeqne araqn gaweq siq polisi. Adeqne araqn amanan siq Pak Kadus. Wah, araq doang hikmah. Ma khalaqta hadza batila, ndaraq sie-sie tepiaq isiq Allah Taala. Mungkin ini tidak berbutuh, tidak ada manfaat bagi pelungguh. Araq lueq dengan saq lueq manfaat barang niki. Jadi kebutuhan kita beda-beda. Ndaq tegare-gare ndeq butuh tipaq sesuatu, lalu kita katakan ndaraq kene tepiaq isiq Allah. Bukan. Bagi pelungguh ndaraq manfaat, tapi bagi orang lain banyak manfaatnya. Lebih-lebih zaman mangkin, masya Allah, tain bembeq tejual, tain sampi tejual, peneq-peneq bembeq tejual mangkin. Bembeq apah jagaran saq beleq maraq anak kenjeq no ne, saji 4 jute, 6 jute, tain no 5.000 sekilo. Masya Allah. Peneq kalau ndak salah itu sekitar 4.000 seliter. Mahalan peneq nie kance peneq Tuan Guru. Ndaraq apa-apa ndeq teteh, masya Allah. Tain sampi apah siq tepiaq, ndeq taoq apah siq tepiaq. Ndak ada yang sia-sia. Mungkin dulu ndak ada manfaatnya. Semakin maju, semakin canggih ilmu seseorang, selapuq araq doang kenen, selapuq araq doang manfaat. Ma khalaqta hadza batila, ndaraq sie-sie tepiaq isiq Allah. Araq doang kenen, ibu-ibu. Araq bije ndeq ibu-ibu, bapak-bapak tiang saq hadir, sekeq pacu, sekeq ndeqn pacu, sekeq jaq betahan, macem lah model. Ini saq ndeq pacu ni lemaq yen sakit, ye paling julu opong pelungguh jok tu rumah sakit. Ini saq betah, saq butuh urup ndeq pacu no, ape jaq kebutuhan ini ni ye jelapan tesuruq lemaq. Sekeq saq pacu jaq no, mbe age taoq. Mate telang tapegawen tegel HP, tefoto kadu HP, mbe ne mele kaliq kubur. Araq jaq dengan bos jarin meno kan. Jari araq doang manfaat, bije jari, bije jarit nike selapuqn adeq tunahen, selapuq adeq tekangenen, ndeq kanggo putus ase eleq bije jarit nike. Nggih, mangkin bodo usang lemaq ne jage penter. Mangkin ndeqn pacu usang lemaq ye ne merariq jage boneq pacu. Yen merariq ndeqman pacu, aneh sang lemaq, sang ne jari kepale jage boneq pacu lemaq. Jari kepale ndeqman pacu, jari kadus ndeqman, sang lemaq ye ne bedoe bayi boneq pacu. Ndeq kanggo putus ase. Ndeq kanggo putus harep, saran idup teleq bawon dunie, selapuq teniki kita sedang berada di tengah perjalanan. Selapuq nike leq tengaq perjalanan, mbe kenen tengaq perjalanan, mungkin leq tengaq perjalanan ndeq tuah kedantuk, masih sise perjalanan belok lain teq lampaq. Buke dantuk telemaq lat. Kriah neq batur ie rum saq melangah mate mangkaq payu sebek naem kedantuk. Melen kedantuk dengan eno, ndeq mele. Ndeq taon perjalanan te karing pire jelo, karing pire taon buke dantuk telemaq, kita ndak tahu. Selapuq nyengket eleq tengaq perjalanan. Ndaq anggep diriq solahan kance dengan, ndaq teanggep, ndaq tekeriah dengan lengean kance tiang pelungguh sami. Selalu kita bersifat rendah hati, suk tuah bawaan tan apeq diriq, suk tuah bawaan tan teparan diriq. Karena tiang pelungguh sami masih eleq tengah perjalanan. Ndeq taoq nasib kelampan idup teleq sise umur teniki. Mangkin ndeqn pacu sang lemaq, nah iyelah kene ke tiang nike. Nggih. Nah, jadi kita kembali lahirnya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan makhtunan, besunat bejulu, sehingge tiang pelungguh sami mangkin saq jari umat tewajebat saq aran besunat bagi dengan mame, tesunatan, tebesunat bagi dengan nine. Bije jari-bije jari te saq nine, bayi-bayi te saq nine, hukuman tesunat no adalah sunat, ndeqn wajib. Laguq tetepen solahan tesunat, dakaq nine endah. Napi hikmahn? Ya, adiq sere sehat. Nggih, lil iffati unin base agame. Lamun base gelanggang jaq adiq saq ndaq nyentet laloq. Adiq saq ndaq jonggar menu-menu lah. Ie pun perlu tesunat endah dengan nine. Lamun pelungguh sami jari mame jaq hukum wajib. Wajib hukum besunat. Nggih. Araq bije jarin ndeqn uwah besunat, ndeqn kanggo taek masjid. Araq bije jarin ndeqman besunat, tetegel nyengket sembahyang, batal sembahyang. Sembahyang sunat, sembahyang fardu leq bale maupun leq masjid, apabile tegampung, apabile tetegel nyengket sembahyang, batal sembahyang tisiq bije jarin saq ndeqman besunat. Lamun mame atau nine laguq araq pempesen. Ape sebab batal? Ie bun batal pade kenen kance tekentur isiq najis. Pade kenen jauq najis. Mbe to najis? Eleq cumiq neno. Kan eleq cumiq neno tersise najis tu leq geret-geret neno. Ie ndeq bau mones no yen meneq kemadean masih peneq. Bareh sembahyang but tetegel meno, berarti pade kene tekance jauq najis, batal sembahyang. Atau araq batur, istilah pelungguh, besengkilat, besengkelot, ape istilah? Besengkelat. Saq kenen besengkelat no dengan besoq siq batu. Nggih, istijmar lamun bahase agame. Lamun kadu aiq, istinja aran. Lamun tekadu batu, istijmar, besengkelat. Lamun saq jenis-jenis kadus ndeq ndait meno siq kadus teni. Aran jaq uiq buaq poto tadah ni, nggih. Bulu aiq tendah mangkin. Lamun julu-julu masen tiang jaq ado meno wah. Murin bale lah ibut podor-odor leq batu. Dait te mase-mase nu adeq-adeq ya. Sekarang jaq enak, tinggal lecok aiq, wah araq aiq, tinggal poter keran, wah araq aiq meluncur mangkin. Nggih. Enak sekarang, ndak susah. Kalau dulu masa-masa kami, apalagi masa-masa yang lebih lingsir dari tiang, uli lain wah cerite. Mase-mase tiang doang meno wah. Abot lalo besoq ime ndaraq aiq, ibu naraq aiq lalo nendaiq inaq tejuluq jaoq lain nendaiq. Ini setenge kilo, paling kurang 300 meter lait lalo ndaiq. Nah, saq ndeq tao aran ndaiq endah bije jari sanan ini ya. Ndaiq sama dengan bait aiq. Bait aiq kadu ape? Kadu kemeq. Bedoen eken inaq nu ti, eken tepiaq isiq anu nyiur nu. Ye ton panggung eken nu, lelah bin ine laeq jakai. Tie saq kodeq-kodeq bentek atau belembah. Baru ada air, wajarlah besengkelat. Dengan besengkelat atau istijmar nu masih naraq sise netu. Ye tegel dengan sembahyang bareh, endah batal sembahyang. Ape sebab? Karena masih naraq najis leq anu neno, leq long time meno. Meno endah bije jari saq kodeq nine masih araq peneq leq pempes neno, but tetegel, inaq jage bun tegel, bapaq jage, batal tetep sembahyang. Angkaqan batal, pade kene kance jauq najis. Meno endah, ielah sebab bije jari saq ndeqman besunat, tebalaq entaek tipaq masjid. Ape sebab? Karena araq masih sise peneq neleq cumiq neno. Meno angkaq pelungguh-pelungguh saq lingsir-lingsir girang meno, lamun selane katoq teno, selane dalem teno, wah bakat siq peneq, ndeqn kanggo taek masjid. Kan ini meno separo, ie sembahyang berjamaah, ie noh kamat dengan selapuq bukaq selane. Haq toaq-toaq girang meno, bukaq ne selane. Angkaq bukaq selane, belah remong anu. Lamun remong-remong, remong najis berarti ndeqn kanggo taek masjid selane nike. Sekedar remong-remong ambun jaq tetep ne sah tejauq sembahyang. Dengan sembahyang beselane afdolan, beleqan maun pahale ketimbang saq ndeq beselane. Semakin lueq pakaian tat sembahyang, semakin lueq mauq pahale. Beselane dalem, betangkung dalem, mbin berejas, mbin besorban, mbin beimamah. Itu lebih afdol ketimbang saq ndeq beselane. Ha. Lamun ndeq beselane kan lah lain doang idap, nggih. Afdolan beselane. Ha, adeq saq ndaq terjadi, ibu-ibu saq hadir mangkin, pelungguh ye jari siepan. Bapak-bapak denike ipin balik tatkala lete bejumat, adeq naraq kiring putih, adeq naraq selane dalem. Ndat suruq semame beselane, bekiring putih, bun ndaraq selane dalem. Bakat siq jelo bareh kepenggitan jam tembok leq langan. Ye, but tesunatan isiq Nabi, beselane dalem, betangkung dalem. Paling bagus lengkapan wah entar silaq. Sirin solah. Saq bekecopong, solahan kance ndeq bekecopong. Saq betangkung dalem, solahan kance saq ndeq betangkung dalem. Saq berejas, solahan kance saq ndeq berejas. Lamun araq jas silaq kadu jaq. Saq araq sorban silaq pungguq sorban atau sejadah temaran niki. Sunat doang. Andene bedoe cincin ali-ali, sunat, sunat ndak becincin niki. Padat ndeq sunat, sunnah leman Nabi. Saran bali ali. Ali-ali Nabi teno, eleq semeneq neno tulisan Muhammad Rasulullah. Leq cincin, eleq maten ali-ali Deside Nabi. Jadi sunat bali ali. Nggih. Araq jam, kadu jam. Kan meno? Araq pender, kadu pender. Araq parfum, kadu parfum. Pokon semakin lengkap, semakin solah entan bersejadah, entan gawe ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Nah, jadi nikilah sebabnya jamaah pengajian, but wajiban besunat, ye but tesyariatan isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala, karena maraq atur tiang baruq adin saq ndaq momot, ndaq naraq sise, najis onos peneq teleq anu tenike. Nggih. Nah, itulah sebabnya tiang pelungguh diwajibkan bagi mame, lamun nine ndeq entu wajiban, soal lamun nine ndaraq toneq kemadean buat ne meneq. Kan nine lamun meneq maraq aiq numpah leman gelas. Lamun ite mame meneq adengan, lamun mame jaq, lamun mame meneq adengan, nine jaq ndaraq toneq kemadean peneq nie numpah maraq gelas wasilah. Iye bun araq cerite nu bagian Ustad Lombok Barat, barong-arongan meneq kance senine. Pian perlombaan aoq aneh. Nani oleh-oleh haji bun gaweq neno. Betugas lino leq bagian Masjidil, masjid ape aran leq Mataram taun tugas masih idup. Iye becerite, araq inaq tuan kance bapaq tuan oleh-olehan haji, bejoraq kance senine aneh, ariq tuan aneh periapan tene melengke ngupi. Ah, pade tat lelah nike tuan uli aneh uli. Iye ngerti be juluq uni. Alhasil tok tek, tok tek, tok tek, akhir sugurlah yang namanya sayembara atau perlombaan. Menintat nani, saq meriap, saq kalah. Barong-arong nani, tebarong-arong kembeq. Tebarong-arong sai juluan engkah meneq. Sai saq kemudian engkah meneq, iye kelaq aiq, iye meriap. Mikir mame, paq tuanan. Lamun keq barong-arong meneq kance dengan nine ndeq mungkin neq menang. Soal nie jelapan meneq. Kesoer lamun base pelungguh. Maraq aiq numpah lengan gelas nie, pluk, bih, ite mame lah adengan, mancet, ha. Oh, ndeq bau. Lainan wah perlombaan aneh. Perlombaan ape? Perlombaan sai jaoqan lain peneqen. Menang teno jaq silaq bae. Macer teno kan maraq penyolen jeding anu no, jeding apa namanya? Jeding pelungguh. Macer. Mikir nine tie, wah taoq diriq ne kalah nine ne, laguq kan taoq ne tugas aran meriap. Awaneh, payu wah, laguq ndeq kanggo curang. Bagus. Aneh meneq. Sai bejuluan, ah, side mame bejuluan. Meneq mame, meneq nine. Beanu ape istilah no, besoteran. Betanduan. Aneh kamu nine bejuluan. Nyobaq nine meneq bejengking, julu lain peneq. Ah, tie engkah peneq, nah, ni kalah menan. Nyobaq mame meneq, pah mame meneq, ndeqn bau jok julu peneq, bawaq lain peneq. Angkaqn bawaq lin pendeq, lepeken. Sai menang jari menang nine. Aro cerite no, nggih. Kembe kalah dia. Nah, dari itulah bahwa napi namanya, lamun nine nike meneq, ndaraq sisen, sehingge ie bu ndeq tewajiban besunat. Lamun mame tewajiban, nike hukum. Piran tebesunat silaq, setaun, 2 taun, piran-piran. Unin wayen ande naraq sampen baleq ndeqman besunat, tetep wajib besunat. Unin wayen ande naraq dengan tame Islam umur 50 taun, tetep wajib saran besunat nike. Maraq nike lah hukum yang namanya besunat, sehingge Nabi nte doang sugul leman inaq dalam keadaan makhtunan, dalam keadaan besunat. Saq kedue, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam endah lahir dalam keadaan yatim. Tebilin ninggal siq mamiq. Tebilin ninggal isiq bapaqne Abdullah, masih leq dalem tian, ndeq neman sugul leq bawon dunie, tebilin ninggal. Lahir jok bawon dunie, ngoneq-ngoneq inaqn karing Aminah ninggal, tesodoq jok niniqn, ojok papuqn Abdul Muttalib, papuqn malik ninggal dunie. Napi hikmahnya nike? Hikmahnya adalah adeq Nabi nike kemboq manja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun bije jari temangkin ka sekediq-kediq inaq, inaq, inaq. Laguq lamun Nabi nte jaq leman kodeq, mamiq nte bait, inaq nte bait, niniq nte bait, adeqn saq manje tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape saq neq kayunan, ape saq neq meleq, neneq kaji Allah Ta'ala. Adeq nie lain nunas. Ndaq nunas, ndaq keluh kesah kepada ibu bapak niniqnya. Laguq adeqn keluh kesah tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, nike namanya tarbiyatul ilahiyah. Pendidikan leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saq penting mangkin, tiang pelungguh sami saq jari umat harus tepeduli, harus teperhatian tipaq dengan saq pade kelampan idup kance Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan yatim. Araq leq sekitar tejari kanak yatim, silaq tepeduli, teperiak. Sai saq periak, sai saq peduli tipaq dengan kanak saq pade kelampan nasib idup kance Deside Nabi, tejanjiq isiq Deside Nabi mene, tanteq bareng eraq. "Ana wa kafilul yatimi kahataini wa asyara bisabbabataihi." Mene tangkeq bareng lemaq eleq surge. Lamun dengan peduli tipaq anak yatim. Memang jaq betahanan. Mbe tande betah dengan ndaraq siliq, wajar. Ndaraq dengan ajah, wajar. Dari itulah perlu perhatian, perlu kepedulian dari tiang pelungguh sami masing-masing. Saq ndeq peduli, tame jaq tamen surge, laguq ndeq nentaq bareng kance Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam eraq. Nah, iyelah pengajian saq perlu tiang pelungguh sami pahami dari maulid niki. Nggih, ya, pertama tadi masalah besunat, yang kedua adalah masalah kita peduli kepada yatim piatu, masalah peneq perlu perhatian, nggih, bije jari-bije jari nike agar hati-hati karena masalah peneq nike masalah sensitif. Kan dijelaskan dalam hadis nike, "Aksaru azabil qabri minal bauli." Paling lueq dengan tesiksa eleq kubur isiq Allah Ta'ala gare-gare ndeqn perhatian peneq. Ha, berat niki. Lueq salaq entan temeneq, ndeqn girang besoq meneq, letik-letik neneq, gerik-gerik neneq. Bahaye nike. Tamaq ne malik jok selane, mbe tane sah wuduq, mbe tane sah sembayang te, lamun masih najis atau ndeqman tebesoq ape-ape nike. Atau araq besoq laguq lengeq entane besoq, salaq entane besoq, care tebesoq adeqn aiq no ngelek. Ndaq tejepot menuntan, jepot ne menuntan. Imen temilun jari najis. Najis jarin imet ne lamun salaq entan besoq. Ha, meno. Jadi harus meno sebur tendas neno. Sebur ulu, sebur otak. Iye entan dengan bepeso. Lamun man jepot-jepotnya. Sere lueq najis. Iye bun perlu anu angkaq solah taoq meneq wasilah. Iye bun perlu solah jeding. Maraq pelungguh mesti mudahan saleh malat solah jeding te nggih. Jeding tadi solah, uli ade-ade. Masjid wah niki, masyaallah, hebat masjid. Kalah masjid gelanggang isiq te niki, nggih. Kareng atas. Nah, jeding juga penting. Karena sahnya solat pelungguh sami, ya, tergantung saq taoq tengulu nike. Araq batur meneq, besolah tan besoq meneq, leq jeding tokol entan, laguq yen bukaq aiq keran, aiq keran teriq, malik neresit kering. Endah ndeq ne sah sembahyang. Angkaq silaq be pelungguh-pelungguh maka sering teboye leq jeding-jeding, leq masjid-masjid saq leq Mataram, leq Selong nu kan, solah entan nu. Sebenarnya itu untuk menjaga ndaq tebakat isiq najis percekan peneq nike. Nah, itulah sebabnya jeding-jeding leq pegedengan tesilaq adiq solahan ibu-ibu. Solah artine ndaq teresit lah meno nggih. Atau jeding te leq masjid endah juga, berembe tan tadahan adet sandaq resit lah meno. Berembe jadi ahli tukang lah yang tahu, yang paham nike, karena ye manik Nabi tebaruq, kelueqan dengan tesiksa eleq kubur adalah gare-gare peneq. Ndin kenaq entan besoq meneq, pelih. Ape tesadangan penyedok? Macem-macem dait leq jeding dengan. Araq saq sadangan penyedok, araq saq sadangan selang endah kan. Adin sandaq resit. Araq saq piaq telabah entan. Macem-macem. Ahli tukang yang lah yang tahu nike. Semuanya nike hakikatnya untuk menjaga ndaq tebakat, ndaq teresit isiq peneq nike. Laguq paling bagus bale tetu meneq silaq nggih. Mbe te meneq masjid. Tu masjid te meneq bareh, mbe te sembahyang jaq langan. Papah sembahyang jaq langan, laguq meneq jaq masjid. Dengan saq bekelampan girang kene men. Iya kan? Mbe te meneq bareh, bareh tu masjid te meneq aneh. Sembahyang jaq langan, maksudnya begitulah bahasa. Jadi paling afdol, paling bagus, tebersih leman balen tedateng, baruq tedateng tipaq masjid. Iye paling afdol. Ya laguqan lain-lain kelas, teni araq batur saq lampaq sekediq, ndin bau boye aiq, meling kecerit peneq. Araq saq batur lalang semendaq jelap, apa nama, sugul lentut. Ya, berbagai macam keadaan. Jadi sehingga tergantung keadaan pelungguh sami masing-masing. Saq terakhirne adalah sebagai pengajian adalah Nabi pun ninggal dunie, ye nah berumur 63 taun ninggal dunie Deside Nabi. Maknanya napi? Nabi doang ninggal dunie. Buape lagi tiang pelungguh sami yang ndeq ninggal dunie. Teq mate doang, ibu-ibu, bapak-bapak tiang. Nggih, dari itulah tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Tesiepan diri, tejari bekel untuk menghadapi yang namanya kematian niki. Nggih, jari sangut saq karing sekali niki. Ndaq sebih leq bawon dunie doang. Masjid pelungguh niki araq silaq. Araq kelebihan rezeki silaq keluarkan ke masjid. Adeq naraq jari napi, jari sangun teeraq. Bayangkan mene kelueq kancen temangkin gawe ibadah, sembahyang berjamaah, ngaji, berembe kederes ngelek engger-engger pahale tipaq dengan saq wah beramal eleq masjid teniki. Ndan Bapak Gubernur doang beramal, pelungguh, nggih. Gubernur jani lueq amal nuah. Lamun tebeng, alhamdulillah. Tebeng siq camat, alhamdulillah. Ndeq endah kan pade sekediq-sekediq, tepiaq jari bank akhirat lah nike, nggih. Kelebihan silaq-silaq, sekediq demi sekediq, ndaq terasa nanti lemaq beridap, yen tuah bilin dunie niki. Nah, ye bengkah tengaji niki, wah bian niki, mudahan araq kenen, mudahan araq manfaat. Amin ya rabbal alamin. Mari kita berzikir, berdoa, bersyafaah, teniatan tipaq dengan toaq, teguru-guru, tesaq wah ninggal dunie, teniatan tipaq diriq te masing-masing, napi hajat, napi pekayunan pelungguh, pelungguh-pelungguh yang berkorban, baik berkorban, napi pun model pengorbanan de. Ruwet saq gaweq maulid niki, adin tebales, tegenti isiq rezeki saq lebih lueq malik, berlimpah ruah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisirril Fatihah.